الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبسندنا المتصل إلى الإمام الحافظ عبد الرحمن جلال الدين السيوطي رحمه الله تعالى ونفعنا المسلمين بعلومه في الدارين، آمين. إذا قال الرجل لأخيه جزاك الله خيرا فقد أبلغ في الثناء. رواه ابن منيع والخطيب عن أبي هريرة والخطيب عن ابن عمر. حديث ضعيف. Adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "إذا قال الرجل لأخيه," lamon ngoca' sapa orèng lakè' dâ' ka tarètanna, "جزاك الله خيرا," moghâ Allah aparèng bâlessan dâ' ka sampèyan, خيرا dâ' ka kabhâghusân, فقد أبلغ في الثناء, maka ongghu mabhânget sapa orèng, في الثناء, è dhâlem pangalem. Ghi' ta' toto'. Ghândhi, Ma. Ghândhi, Ma. وشربت الخمور ولبس الحرير واتخذت القينات والمعازف، ولعن آخر هذه الأمة أولها، فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء أو خسفا أو مسخا. Bân èènom ponapa bânnya'-bânnya' khomer, bân èangghuy ponapa bânnya'-bânnya' sottra, bân èkaghâbây ponapa bânnya'-bânnya' biduwân, tokang kejjhung, orèng binè', والمعازف, bân bânnya'-bânnya' tabbhuwân. ولعن آخر هذه الأمة, bân alaknat pasèra bânnya'-bânnya', pasèra akhèrra panèka ommat, أولها dâ' ka awwal ommat, فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء, maka nongguwâ, maka adhântè'a sapa orèng bânnya' عند ذلك è nalèkana ka'dhissa' ريحا حمراء, dâ' ka angèn sè mèra, أو خسفا atabâna endhut, أو مسخا atabâna obâ-robâ. Hadis panèka sapotong dhâri hadis sè lanjhâng sè ampon èbâca pan-bârâmpan kalè pangajiyân, mungkin samangkèn tello kalèna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Lamon tang ommat la ngalakonè 15 parkara." 15 parkara. Lamon tang ommat la ngalakonè 15 parkara, maka tonggu è bâkto jârèya azab dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè aropa'aghi azab angèn mèra, atabâna endhut èkalonyo' bhumè, atabâna èobâ-robâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, rèken maksoddhâ azab sèksa sè sanget peddhi, sè ta' mungkin, ponapa nyamana, ètola' polè. Sè 15 parkara panèka ampon lastarè èterrangngaghi pan-saponapan parkara. Pas sè terakhir, lamon la èènom khomer. Artèna, khomer panèka ampon orèng ngènom khomer, ampon la ta' todus. Dhâddhi bânnè bhârâng rahasia polè. Ngènom khomer ampon biyasa, bu'-mabu'ân ampon biyasa. Na'udzubillah. Dhâddhi, na'udzubillah, bu'-mabu'ân panèka bânnè bhârâng cella. Mon soal dusana orèng lakar la tao kabbhi jhâ' lakar dusa. Tapè, tor kadhâng cella orèng sè ngalakona mon neng è è dâ'-adâ'na orèng panèka todus. Dhâddhi, khomer panèka mon è zaman lambâ' ta' sabhârâng orèng ngènom khomer, mènoman-mènoman kerras. Dhâddhi, mènoman kerras èènom jhughân, tapè secara sembunyi-sembunyi. Panèka ampon la orèng ta' nganggep bhârâng cella. Mon soal dhusana la kar ampon la orèng onèng sadhâjâ jhâ' bhârâng dhusa. Khomer. Khomer panèka mènoman-mènoman kerras. Dhâddhi panèka ampon la biyasa. Na'udzubillah. Bahkan, neng-enneng è ponapa nyamana, perkumpulan-perkumpulan, neng è pertemuan-pertemuan, pertemuan-pertemuan orèng-orèng naghârâ rè kan. Panèka ampon biyasa rè kan, khomer ampon bâdâ è adâ'na, bâdâ neng è adâ'na rè kan. Biyasa èatorraghi rè kan. Biyasa dhâddhi mènoman. Dhâddhi ampon bânnè bhârâng cella polè. Pas wa lubisal harir. Pas èangghuy sotra. Dhâddhi ampon la biyasa orèng lakè' ngangghuy sotra panèka. Dhâddhi bânnè bhârâng cella polè. Padahal sotra panèka haram orèng lakè' ngangghuy sotra. Tapè zaman samangkèn ampon biyasa, ampon sotra èangghuy. Sotra panèka orèng lakè' ampon biyasa ngangghuy sotra. Seakan-akan tadâ' pan-ponapan. Seakan-akan ta' dhusa, seakan-akan tadâ' pan-ponapan, rè kan. Padâ kalabân orèng samangkèn atato. Atato panèka ampon la orèng Islam jhughân biyasa atato ampon. Seakan-akan tadâ' pan-ponapan. Seakan-akan bânnè bhârâng cella, bânnè bhârâng dhusa, bânnè bhârâng ponapa. Dhâddhi panèka, ampon, na'udzubillah, ampon sara ghâllu ommat sè ngalakonè kasala'an bân kadhusa'an, maka dântè' tello' parkara jârèya dhâbuna Kanjeng Nabi. Angin merah, mènabi ampon angin merah panèka ta' bisa ètolak, ampon matè kabbhi orèng. Atabâna endhut, èkelnyot bhumè, atabâna èobâ-ropa. Dhâddhi, panèka jhughân ampon, mènabi 40 taon sè kaadâ', dhân kaulâ ghi' kana' lambâ'. Dhân kaulâ 50 taon sè kaadâ', dhân kaulâ omor 10 taon, omor 7 taon. Orèng lakè' ajhâlân bân rèng binè' sè bânnè mahramma, neng-enneng è embong, todus. Ta' dhâddhi, bhunten. Lebbi samangkèn ampon biyasa, tadâ' pan-ponapan, seakan-akan tadâ' pan-ponapan, seakan-akan tadâ' masalah. Seakan-akan ampon la. Dhâddhi ka'ènto, bhârâng dhusa rè kèna sajân abit, sajân sara, sajân sara, sè asal la èlakonè secara diam-diam, pas samangkèn ampon secara terang-terangan. Ka'ènto sè maksod. Dhâddhi, wa lubisal harir, èangghuy sotra, ènom khomer, bu'-mabu'ân la biyasa. Zaman samangkèn, tolèsan-tolèsan, "Jauhi narkoba, jauhi narkoba, jauhi narkoba." Oh, ta' ghâjâ tolèsan. È zaman lambâ' sobung tolèsan pan-ponapan, orèng ta' bângal, bhunten. Apa, ngènom-ngènom bhârâng narkoba-narkoba. Dhâddhi ka'ènto, subhanallah. Pas wattukhidatil qainat wal ma'azif. Pas èkaghâbây biduwân-biduwân, tokang kejjhung-tokang kejjhung, bân tokang tabbhu-tokang tabbhu. Dhâddhi ka'ènto, mènabi lem-malem, adut-dangdutan, kalabân sè muharramat, sè haram, sè mokka' aurat, sè na'udzubillah, sè ta' akalambhiyân, ila akhirih, ampon. Panèka ampon la dhusa-dhusa malolo adâ' ta. Dhâddhi, lamon ompamana, ponapa rè kan? Ompamana Anggep rèkana orèng binè' alagghu rèkan masalah. Tapè ghi' ompamana ghi' pagghun akerudungan, pagghun ponapa, pagghun ponapa bân samacemma, ta' paddhâng bân samacemma, panèka ghi' pendhânan. Anggep ghi' pendhânan. Nabi mangkèn pola abukka' auratta bân, oh, sobung kalambhina pon, sobung pan-ponapan samangkèn. Ajogèt sè, aduh. Ka'dissa'. Ka'dissa' kan ta' bisa bhunten èkoca'aghi panèka. Ponapa istilana? Ad-daruratu tubihul mahdhura panèka ta' bisa bhunten. Darurat panèka ngalalaghi dâ' ka bhârâng sè dhusa panèka ta' bisa bhunten, pagghun haram hokomma. Pagghun haram sanajjhân dâ' remma bhâi pagghun haram. Pas sè terakhir, ommat arèya alaknat dâ' ka orèng sè lambâ'. Dhâddhi orèng sè lambâ' panèka ampon la ta' cocok ampon. Dhâddhi ommat samangkèn panèka ampon ponapa? Ngokor dâ' ka sadhâjâna kalabân akal. Sadhâjâ panèka kalabân akal. Sehingga lampa-lampana ulama-ulama lambâ', "Wa la'ana akhiru hadzihil ummati awwalaha," ampon alaknat akhèrra ommat panèka dâ' ka ommat sè lambâ'. Dhâddhi sè èjhâlânaghi ommat sè lambâ', ommat sè ghi' sè lambâ', sahabat, tabi'in, ulama salaf, ulama kona, ulama panèka, panèka ampon ta' cocok ampon. Dhâddhi, panèka sadhâjâna ngokor kalabân akal la. Sadhâjâna ampon ngokor kalabân ponapa rèkan? Kalabân hawa nafsona. Hawa nafsona. Dhâddhi, bânnè ajhâlâna neng dâlem syariat polè ampon. Dhâddhi, ka'dinto ampon noro'aghi hawa nafsona bân noro'aghi akalla. Maka, lamon jârèya la tertib, lamon jârèya la terjadi, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal noronnaghi azab. Endhut. Panèka ta' mustahil bhunten endhut panèka. Ta' mustahil endhut. Aobâ ropa jhughâ ta' mustahil. Sanajjhân ulama adhâbu, aobâ ropa panèka sè èmaksod èngghi panèka ropana atè. Dhâddhi panèka atèna, panèka aobâ ropana. Panèka ulama adhâbu sè èmaksod maskhon aobâ ropa panèka ca'èpon azab sè ètoronnaghi dâ' ka ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neng akhèr zaman, panèka bâdâ sèttong azab anyama maskhun, aobâ ropa. Panèka ulama adhâbu, sè maksod aobâ ropa, aobâ ropa atèna. Mon obâ ropa, obâ ropa secara obâ ropa panèka ca'èpon salamet dâri panèka. Sabâb aobâ ropa mon sè asli, aobâ ropa panèka pas orèng dhâddhi mothak, orèng dhâddhi cèlèng, dhâddhi bâbi, panèka sè maksod aobâ ropa. Panèka ommaddhâ Kanjeng Nabi salamet. Salamet dâri panèka. Dhâddhi, sè èmaksod kalabân maskhon aobâ ropa sè dâlem hadis, panèka ca'èpon sè ulama, karena makompol antarana pan-bârâmpan hadis, karena bâdâ neng dâlem hadis panèka jhughâ èterrangaghi bahwa ommaddhâ Kanjeng Nabi salamet dâri aobâ ropa. Dhâddhi, aobâ ropa panèka coma ètoronnaghi dâ' ka ommat lambâ'. Ommaddhâ Nabi Daud, ommaddhâ Nabi pasèra, Ashabus Sabti, ka'dissa' bân samacemma rè, kan. Dhâddhi, ommaddhâ Kanjeng Nabi panèka salamet, maka dâri panèka ulama adhâbu, aobâ ropa panèka aobâ ropa atèna. Atèna panèka pas akhlak cèlèng. Atèna panèka pas aobâ ropa mothak, aobâ ropa dhâddhi bâbi, aobâ ropa dhâddhi panèka, dhâddhi panèka. Panèka jelas panèka ampon. Manabi masalah panèka ampon jelas. Dhâddhi orèng samangkèn ampon bânnya' sè aobâ atèna ampon. Aobâ dâ' ka akhlakka bâbi, aobâ dâ' ka akhlakka patè, aobâ dâ' ka akhlakka ila akhirih bân samacemma. Ka'dinto, na'udzubillah. mènabi ampon malanda dhusa ka'dinto, ampon, ponapa nyamana, ampon zahir, maka panèka, naudzubillah, sè tello' panèka bhâkal tèbâ. La'ana akhiru hadzihil ummati awwalaha. Terakhir èngghi panèka alaknat akhèrra ommat rèya. Artèna ommat sè bâdâ panèka ta' cocok kalakowanna ommat-ommat sè lambâ'. Ommat-ommat sè lambâ', sè sahabat, sè tabi'in, sè tabi'it tabi'in, sè ulama salaf, ulama khalaf, sè ponapa, atatakrama, adab, tatakrama bân ghuruna, tatakrama bân ulama, atatakrama bân Al-Qur'an, atatakrama bân orèng auliya, atatakrama bân orèng saleh. Panèka ampon ta' cocok, ampon. Dhâddhi panèka sadhâjâ ampon, ponapa nyamana? Ètentang. Dhâddhi jârèya dâ' iyâ, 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 jârèya dâ' iyâ. Èkoca'aghi panèka, ila akhirih ampon. Dhâddhi ka'dinto sampè' ngoca'aghi Ta'limul Muta'allim panèka kètab perbudakan. Ta'limul Muta'allim, jâ' pon kètab perbudakan. Maka jâwâbbhâ, iyalah, angghep kètab perbudakan. Tapè Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu panèka kan, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Engko' kotthana èlmo, dhâbuna Kanjeng Nabi, Ali rèya labângnga èlmo. Dhâddhi Sayyidina Ali panèka kotthana èlmo bân labângnga èlmo, ampon labângnga kotthana èlmo. Tapè Sayyidina Ali adhâbu, "Ana abdu man 'allamani harfan wahidan." Engko' budhâ'ân orèng sè ngajhâri dâ' ka sèngko' sahorof. Dhâddhi bâdâ orèng ngajhâri ka engko' sahorof bhâi, engko' dhâddhi budhâ'ân. Apa polè sampè' du horof, apa polè sampè' sa-Qur'an. Engko' dhâddhi budhâ'ân, "In sya'a ba'ani wa in sya'a a'taqani." Mon kenceng engko' èjhuwâl, mon kenceng ya engko' èmardhika'aghi. Panèka Sayyidina Ali adhâbu dhibi'. Panèka èkoca'aghi perbudakan mon panèka. Jhâ' rèng Sayyidina Ali panèka sè adhâbu. Dhâddhi ka'dinto bânnya' i'tirad, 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 nentang, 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 nentang dâ' ka ulama-ulama sè jâ-rajâ, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Hambali, panèka èkoca'aghi padâ manossana, padâ ila akhirih. Padahal sè ngoca' padâ manossana panèka mubtada khabar lakanan ghi' ta' ron-sakaron. Ila akhinal kiram. Ma akhinal kiram. Akhina, akhina panèka bhârâng mufrad. Tapè al-kiram èsèfatin kalabân sèfat jama'. Bilâ-bilâ ètegghur, bânnè kiram, panèka karim. Oh, panèka ta' onèng polè. Ila akhirih. Nahuna bhârâng ghi' ta' mateng, ampon la nentang dâ' ka ulama-ulama sè, ulama-ulama Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam panèka. Syattana ma baina tsara wa tsurayya, jhâu antarana bhumè bân langngè'. Pas nentang dâ' ka ulama-ulama sè lambâ'-lambâ'. Dhâddhi ka'dinto, la'ana akhiru hadzihil ummati awwalaha. Jhâlân sè èjhâlânnaghi ulama-ulama kona, panèka ampon la ta' cocok. Dhâddhi panèka sadhâjâna ampon la kodhu ngangghuy akal. Dhâddhi lamon bâdâ hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis itu harus diteliti dulu. Nah, kebenarannya harus diteliti dulu, harus di apa nèka. Sampè' Sayyidina Abi Hurairah dihujat, Sayyidina Abi Hurairah èkoca' dâ' remma, naudzubillah, ila akhirih, ampon panèka. Dhâddhi kan bângal. Dhâddhi simahum al-jur'ah. Tandhâ-tandhâna èngghi panèka bângal. Panèka bahaya. Bahayana dâ' remma? Bahayana polana panèka rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Panèka bahayana. Orèng panèka bâdâ empa' macem. Bâdâ empa' macem orèng panèka. Rajulun yadri annahu yadri. Rajulun yadri annahu yadri, fahuwa alimun faqtaribu minhu. Bâdâ orèng tao, jhâ' abâ'na panèka tao. Artèna onèng, artèna orèng panèka onèng, artèna tao, bân orèng panèka èngghi onèng dâ' ka èlmo, bân tao jhâ' abâ'na andi' èlmo, Maka jârèya orèng alim, maka semma'è bâ'na. ورجل يدري أنه لا يدري، ورجل لا يدري أنه يدري، ورجل لا يدري أنه يدري، ورجل لا يدري أنه لا يدري. Dhâddhi bâdâ orèng panèka tao bahwa abâ'na ta' tao. ورجل يدري أنه لا يدري. Abâ'na tao, sè abâ'na ta' tao. فذلك جاهل فعلمه. Maka jârèya orèng bhudhu, maka ajhârin. Artèna endâ', èajhârin endâ'. Sabâb la tao jâ' abâ'na ta' tao. Dhâddhi panèka endâ' ajhâr. ورجل لا يدري أنه يدري فهو نائم فأيقظه. Bâdâ orèng sè tao bahwa abâ'na panèka ta' tao, maka jârèya orèng tèdung, maka jâgâi. Sè palèng parah, ورجل لا يدري أنه لا يدري. Bâdâ orèng ta' tao, ta' tao jâ' abâ'na ta' tao. Ngako abâ'na tao, padahal ta' tao panèka. Ya, panèka sè palèng berat. Dhâddhi, ketika ta' tao, rèkèna ngako jâ' abâ'na tao. Dhâddhi, panèka manabi èajhâri, manabi ponapa, ya, ponapa rèkèna. Ta' bisa, bhunten. Ta' maso'. Karena ngako jâ' abâ'na tao. Ta' tao jâ' abâ'na ta' tao. Dhâddhi, panèka. Jâ' sakènga ta' tao jâ' abâ'na tao, rèkèna. Ta' tao jâ' abâ'na ta' tao, maka panèka bisa èajhâri. Panèka ta' tao jâ' abâ'na ta' tao. Dhâddhi, panèka ngako tao. Dhâddhi, ta' tao jâ' abâ'na ta' tao, panèka ngako tao, ngako onèng. Maka panèka sangat berat. Dhâddhi, subhanallah. Panèka, masyaallah. لعن آخر هذه الأمة أولها. Alaknat akhir umat rèya dâ' ka ulama-ulama sè lambâ' sè kaadâ'. Èkoca'aghi ulama lambâ' panèka ulama kolot la, ulama rèya la, ulama rèya la, ulama rèya la, ila akhirih. Padahal sè namen barokah panèka ulama-ulama salaf, ulama-ulama kona, ulama sè tanpa pamrih, sè ila akhirih, sè ila akhirih. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu adhâbu, "لو كان الدين بالعقل لكان مسح الخف من أسفل." Jâ' sakèng aghâma rèya ngangghuy kalabân akal, maka yaktèna ngosap sapatu jârèya dâri bâbâ. Orèng manabi neng è tempat-tempat naghârâ-naghârâ sè cellep, panèka kèngèng ngangghuy sapatu. Bân mon awudu panèka ta' osa bukkal sapatuna, cokop èosap. La, èosap panèka sapatu panèka sè sonnat, èosap bun attassa. Bânnè bun bâbâna. Mon lakar aghâma jârèya ngangghuy kalabân akal, maka yaktèna èosap bun bâbâ, bun bâbâ sè kotor. Mapa bun attas sè èosap? Mon lakar jâ' sakèng ngangghuy akal. لكان مسح الخف من أسفل. Maka yaktèna. Dhâddhi, ponapa nyamana, akal panèka harus bâdâ neng è budina syarè'at. Sèttong conto, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asalla dhâghingnga hemar, hemar kessèt, hemar ponapa? Hemar lolo', hemar panèka bâdâ duwâ'. Bâdâ hemar kessèt, bâdâ hemar lolo'. Hemar kessèt panèka halal, hemar lolo' panèka sè èangghuy, sè èghâbây katompa'an bân orèng. Hemar, neng kènto sobung hemar, neng bârâ' bâdâ hemar. Panèka hemar biyasa èghâbây katompa'an padâ bân jhârân ka'dissa'. Dhâddhi panèka ènyamaè hemar lolo'. Mon hemar kessèt panèka, kessèt panèka halal lakar ampon, molaè dâri lambâ'. Hemar sè lolo' panèka lambâ' halal. Lambâ' halal. Hemar lolo' panèka lambâ' halal. Dhâddhi orèng panèka amassa' hemar. Èsambelli, èdhâ'âr, èmassa' hemar. Panèka teppa'na èmassa' hemar panèka, teppa'na èmassa', teppa'na ghi' ngalkal, pas Allah Subhanahu wa Ta'ala noronnaghi haromma dhâghingnga hemar lolo'. Nah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makon sahabat, Ayo kabâlâ ka tang sahabat kabbhi bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala satèya rèya la ngaromaghi dhâggingnga hemar lolo'. Dhâddhi panèka jâgâ sèttong sahabat, ponapa nyamana, nyebbhârraghi, nyarraghi, "Ala inna luhumal humuril insiyyati qad hurrimat." Enga', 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 dhâggingnga hemar lolo' satèya la èharomaghi bân Allah, hemar, iyâ, rèken, ponapa, acerrèng rèken. Panèka orèng sè teppa'an, ponapa, teppa'an amassa' dhâggingnga hemar, langsung èbuwâng. Langsung èbuwâng dâ' ka adâ'na romana, sampè' èterrangaghi è dâlem sèttong hadis bahwa orèng panèka èbuwâng, buwâng, buwâng kabbhi sampè' aghili, sampè' para'-padâ'â kalabân banjir. Maksodda dâ' remma maksodda? Maksodda, begitu bâdâ hokom haram, sahabat langsung, ta' ghi' harus, jârèya harus diteliti, jârèya. Ya, sapanèka, bhunten. Dhâddhi, ponapa bhârâng sè ampon dâteng dâri syariat, nèka ampon langsung. Dhâddhi, panèka langsung, panèka langsung. Ya Allah, panèka langsung èbuwâng langsung. Èbuwâng, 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 èbuwâng. Dhâddhi, musara'atan, aghâncangngaghi dâ' ka al-imtithal. Dâ' ka imtithal, dâ' ka ngèrèng ponapa sè èpakonnaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ka'dinto, ponapa bhâi sè dâteng dâri Kanjeng Nabi, maka panèka harus kita ngèmanaghi. "La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ta' iman bâ'na kabbhi sampè' hawa nafsona bâ'na jârèya noro' dâ' ka apa sè engko' sè dâteng, sè èkèbâ bân engko' satèya rèya." Dhâddhi panèka, ila akhirih. Maka panèka 15 parkara, 15 parkara panèka tunggu, lamon na'udzubillah, lamon la bâdâ 15 parkara jârèya. Sè partama, idza kanal ponapa? Lamon la, gimana? Idza kanal maghnamu duwalan. Lamon la arta ghanimah la èkadhibi'in. Dhâddhi, lamon bâdâ arta-arta ghanimah la ta' toman èdhu'um, sampè' 15 parkara panèka, sampè' terakhir, la'ana akhiru hadzihil ummati awwalaha, maka jârèya tunggu, ponapa nyamana, adzab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mènabi al-khasfu, mènabi endhut, endhut panèka èendhut, maka panèka ulama adhâbuwâghi pagghun, ponapa nyamana, pagghun ta' osa ètakwil. Dhâddhi, kan panèka pagghun kongang bisa sampè' ila yaumil qiyamah. Endhut. Bahkan panèka neng è akhir zaman, para' kiamat, panèka bâdâ yaghzu jaisyunil Ka'bah. Panèka bhâkal bâdâ'â tentara sè merrangna Ka'bah, ca'èpon pangarana. Arebbhu'â Ka'bah. Arebbhu'â Ka'bah. Hatta idza kanu bil baida, sampè' saamponna bâdâ neng è antarana Mekkah bân Madinah, panèka ghi' ta' terjadi sampè' samangkèn. Panèka akhir, neng akhir zaman, para' kiamat. Mènabi para' kiamat, panèka bhâkal bâdâ'â tentara arebbhu'â Ka'bah. Kalabân dalil-dalil pan-ponapan. Ka'bah panèka, è bâbâna Ka'bah panèka bâdâ, ponapa? Kanzun, bâdâ gudang emmas è bâbâna Ka'bah panèka. Emmas, emmas bânnya' panèka. Dhâddhi panèka orèng neng akhir zaman ampon la, ghi ampon la dhunnya malolo rèken sè èpèkkèrè, ampon dhâddhi lebbi bâdâ pan-ponapan dhâddhi ka'dinto. Padâ kalabân hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga, "Yahsirul furatu an jabalin min dzahab." Panèka juga neng akhir zaman. Neng akhir zaman, Furat, panèka bâdâ songay, neng è ka'dimma, Sittîn Irak panèka, Songay Furat. Panèka zaman panèka ta' toman asat bhunten songay panèka. Tapè neng akhir zaman, jârèya bhâkal asat, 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 pas bhâkal nemmo orèng jârèya, jabal min dzahab, ghunong dâri emmas. Ghunong emmas. Sampè' orèng yaqtatilun. Bilâ orèng 100, sèttong karo sè salamet, 99 matè. Panèka hadis, hadis Rasulullah. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhibi', "Mi'atun yabqa wahidun wa tis'atun." Bilâ orèng 100, sèttong matè. Sampè' orèng bhuru dâteng, dâteng, dâteng kabbhi, pola engko' sè sèttong. Dhâddhi, kan orèng pagghun, sanajjhân bânnya' matè, bânnya' matè, pagghun entar dâ' ka'dissa'. Bilâ orèng 100, sèttong sè odi'. Dhi engko' pola sè odi'. Dhâddhi, subhanallah, dâri dâkkana dâ' ka dhunnya panèka. Dâri dâkkana dâ' ka dhunnya. Kanjeng Nabi awanti-wanti, Kanjeng Nabi, sènga' mon la jârèya dâpa' dâ' ka zamanna, bâ'na jhâ' ro'-noro'. Jhâ' entar-entar. Maka bâ'na salamet. Panèka, oh, neng akhir zaman panèka. Dhâddhi, yaghzu jaishunil Ka'bah, panèka bhâkal merrangana bhâkal entar dâ' ka Ka'bah, hatta idza kanu bil baida, sampè' saellana bâdâ neng antarana Mekkah bân Madinah, khusifa bihim. Èpandhut bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, adâ' èkalenyot sadhâjâna kabbhi, adâ' sobung sakalè. Dhâddhi ka'dinto, subhanallah, manabi soal endhut panèka ila yaumil qiyamah pagghun bâdâ. Bahkan, panèka bhâdhân kaulâ kèngèng kèrèman dâri Syekh Amin. خواف الموصلي في عام 561. Walhasil, panèka kèrèman dâri Syekh Ahmad Amin Al-Murad. Neng è taon 561 Hijriyah, bâdâ sèttong kadhâddhiyân neng è Madinatul Munawwarah. Neng taon 561 Hijriyah, panèka bâdâ sèttong kadhâddhiyân neng Al-Madinatul Munawwarah. Neng Al-Madinatul Munawwarah è sa'at panèka èkowasaè orèng Syiah. Dhâddhi panèka sè ngowasaè kottha Madinah panèka Syiah. Dâri, ponapa nyamana, dâri pantan Fatimiyun, Al-Umawiyun bân samacemma panèka. Walhasil, pas bâdâ orèng, sakalompo' orèng panèka mènta dâ' ka Amir Madinah, mènta dâ' ka Amir Madinah, mènta kuncina hujrah. Hujrah panèka astana Kanjeng Nabi neng è Madinah. Hujrah. Mènta kuncina panèka ngalèya kobhurrâ Sayyidina Abu Bakar bân Sayyidina Umar. Èyalèya, èpakalowara, orèng Syiah panèka kan ta' endâ' ka Sayyidina Abu Bakar bân Sayyidina Umar. Ta' endâ', bhunten. Dhâddhi panèka sara, laknatullah ila akhirih. Ta' endâ'. Dhâddhi panèka, rato Madinah panèka ngoca' dâ' ka As-Sawwab panèka, bâdâ nyamana panèka. Panèka ngoca' juru koncèna Masjid Madinah. Sè neggu' kuncina Masjid Madinah, termasuk hujrah panèka. Termasuk kuncina hujrah panèka. Dhâddhi panèka ngoca', "Dâggi' malem Isya, mon bâdâ orèng mènta kunci, bâgi. Bâ'na jhâ' ca'-ngoca' pa-apa, jhâ' ca'-ngoca' pa-apa, laju bâgi." Karena panèka padâ Syiana. Padâ Syiana. Dhâddhi panèka onèng panèka, juru koncèna panèka, bahwa panèka ampon la anèyat-nèyat jhubâ', ampon la ngèdhing kabhâr jhâ' bahwa panèka ila akhirih. Sossa panèka. Sampè' akhèrra saamponna malem, marè Isya, marè Isya ampon malem, pas ampon èkunci sadhâjâna, pas bâdâ orèng athok-thokan. Èbukka'. Èbukka', pas ternyata orèng ghenna' kabbhi bân cangkolla bân pan-ponapana kabbhi. Sampè' orèng 60 orèng. Panèka. Dhâddhi panèka pas mènta kuncina. Mènta kuncina èbâgi. Èbâgi panèka dhibi'. Tako' moter panèka. Ta' nemmo oca', ta' dâ' remma. Neng-enneng neng è budina labâng. Neng è budina labâng. Dâ' remma polè. Engko' mon ta' èbâghi, engko' èpatè'è. Engko' ampon la, èbâghi ampon. Neng-neng ampon. Ta' onèng, ta' ca'-ngoca', ta' dâ' remma ampon, ta' ca'-ngoca' dâ' remma. Maso' orèng sapanèka dâ' ka seddhi'in hujrah, dâ' ka seddhi'in kobhurra Kanjeng Nabi. Dâpa' ghân mimbar Kanjeng Nabi, "Ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah." Antarana mimbar engko' bân, dâpa' ghân mimbar endhut. Sadhâjâ ambles matè kabbhi. Adâ' kabbhi, matè kabbhi. Pas ampon abit malem-malem èpanggil bân rato panèka. Sè jujur koncèna panèka. Èpanggil. Pas rato panèka atanya, "Dâ'emma orèng sè 60 orèng rowa ma' ta' dâteng dâ' enna', ma' abit?" Sampè' engko' ètè'-dâtè'. Ajâwâb, "Jhâ' ghellâ' saamponna maso' panèka pas èendhut bân bhumè. Èkelnyot bân bhumè." Pas rato panèka ngancam dâ' ka panèka, "Mon engko' mon ghi' odi'â, bâ'ân mon acaca rè bâ'ân matè bâ'ân." Dhâddhi panèka ta' acaca bhunten. Sampè' saamponna rato panèka matè buru abâlâ. Dhâddhi panèka. Shawab Al-Mausili. وأيضًا كنت مسؤول عن أبواب الحرم. يقول: فكان عندي صديق دائمًا ما يكون عند الأمير ويأخذ الأخبار ويعطيني الأخبار بما أهتم به من مسألة المسجد النبوي. وفي تلك الفترة كان دائمًا ما يتولى أمارة المدينة المنورة هم من الروافض، وذلك لأن Ar-Rawafid panèka orèng Syiah. Orèng Syiah. فترة طويلة استمروا في حكمهم لبعض المناطق، فكانوا يولون أحيانًا على المدينة المنورة الروافض، وقد استمروا يعني فترة طويلة في تولي أمارة المدينة المنورة. فأتاني في ذات يوم وهو مضطرب، فقال: يا صواب. قلت: ما لك؟ قال: لقد أتى مجموعة من روافض الشام. Dâri orèng Syiah dâri naghârâ Syam. Panèka ngoro'a kobhurrâ Sayyidina Abu Bakar bân Sayyidina Umar. Dhâddhi panèka intina èngghi panèka bâdâ orèng Syiah dâri naghârâ Syam dâteng, panèka aberri' pèssè bânnya'. Aberri' pèssè dâ' ka rato amir neng è Madinah. Artèna Perdana Menteri sè bâdâ neng Madinah. Perdana Menteri panèka orèng Syiah jhughâ. Dhâddhi panèka mènta sopajâ èberri' ka, ponapa, èdhi kaangghuy maso' dâ' ka hujrah kaangghuy ngala' kobhurrâ Sayyidina Abu Bakar bân Sayyidina Umar panèka. Alhasil, èngghi panèka pas èendhut. Sobung, sobung sama sekali. Dhâddhi panèka mènabi soal endhut, panèka pagghun kongang bâdâ. Padâ kalabân Qarun, padâ kalabân èngghi Qarun ka'dissa'. Fa khasafa bihim wa bidarihil ardha. Wa qala alladziina yuriduuna al-hayatad dunya way ka'annahu la yuflihu. Subhanallah. Dhâddhi panèka èendhut, fa huwa yatajaljal ila yaumil qiyamah. Terros panèka aghâlubuk sampè' ka arè kiamat. Terros èendhut bân bhumè sampè' samangkèn Qarun panèka pagghun èendhut, èkelnyot bân bhumè. Pagghun è arè, pagghun èsèksa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, na'udzubillah tsumma na'udzubillah, lamon ampon 15 parkara panèka, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala nurunaghi azab sè sangat peddhi, sè sangat melanda, sè ila akhirih, sè ta' bisa ètola' kalabân pan-ponapan. Rihan hamra, angin mèra, mènabi ampon ècapo' angin mèra panèka biyasana matè ampon, ta' katolong. Atabâna èendhut bân bhumè, atabâna èobâ ropa. Èobâ ropa kalabân ma'na èobâ ropa atèna. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Dhâddhi panèka ampon ghenna' 15 parkara. Sè 15 parkara panèka, lamon ghanimah, artèna arta paperrangan, la ta' èdu'um, bâli èkala', ponapa rèya? Èkala' orèng sè tartanto, èkala' pamarènta, masalan, ila akhirih. Pas amanah arèya la rebbhu'ân, mon bâdâ bhârâng amanah, artèna orèng tadâ' amanah ampon, khianat kabbhi ampon. Dhâddhi mon bâdâ amanah, bâdâ ro'-patoro'an, bâdâ pan-ponapan panèka èkabhunga. Pas zakat panèka ampon la dhâddhi otang, tadâ' orèng sè azakat. Panèka padahal zakat panèka rukun Islam, zakat panèka. Wajib, orèng adhâghâng panèka wajib azakat. Bân panèka kodhu ajhâr hokomma zakat. Lamon orèng sè andi' toko, andi' ponapa, andi' ponapa, wajib panèka ajhâr. È dhâlem saarè, è dhâlem sataon bhenteng wala pas èzakadhin, wala ponapa, wala ponapa, wala ponapa. Panèka pas orèng lakè' ta'at dâ' ka binèna, neng è dhâlem parkara-parkara sè nyalèmpang dhâri syarè'at sè èmaksod, panèka ta'at dâ' ka sè binè'. Dhâddhi, sè binè' ngoca', "Tatangghâ ka'issa' andi' kalong, kaulâ ta' andi' kalong, ta' andi' napa." "Iyâ apa engko' lè sè èkaghâbâyâ?" "Poko'en pon." "Iyâ apa engko' lè?" "Poko'en pon." Terros panèka pas jhâlân, jhâlân, jhâlân. Sampè' ngèco' bân samacem ila akhirih panèka. Sè èmaksod ata'ar rajulu zaujatahu. Dhâddhi, orèng lakè' ta'at dâ' ka sè binè' è dhâlem parkara sè nyalèmpang dhâri syarè'at. Pas, ayo ra, anu, ajilbaban. Wuh. Wah, napa, kan? Ojhâng, masalan, ojhâng. Mon ajilbaban panèka ojhâng. Iyalah, la ta' osa, la ètorot panèka ampon. Ila akhirih, pas dhârâka dâ' ka embu'en, panèka sè 15 parkara. Dhârâka dâ' ka embu'en, ta'at dâ' ka binèna, dhârâka dâ' ka embu'en. Dhâddhi embu'en, subhanallah, ta' èken-rèken. Pas abhâghussaghi dâ' ka kancana, sedangkan eppa'an panèka èkamoso, naudzubillah. Dhâddhi panèka, ponapa nyamana? Mèlè kanca, tapè rèng towa ampon ta' èken-rèken. Rèng towa ampon, ampon adâ' ta' èken-rèken ampon. Dhâddhi rèng towa lakè', rèng towa binè', adâ' arghâna ampon. Okuk, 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 bânnya', bânnya', naudzubillah, bânnya', bânnya', bânnya' dhârâka. Adâ' ka orèng towa bânnya' dhârâka. Panèka, dân kaulâ pernah ngèdingngaghi bâdâ sèttong kèyaè, Kèyaè Pasèra asmana pon. Kèyaè Sampang panèka. Kèyaè Sampang panèka ahli pidato juga. Teppa'na pidato panèka molar sampè'. Molar. Panèka acarèta è bâkto panèka bahwa neng sèttong sa'at cè' pon konjhângan pas bâdâ neng è langghâr. Pas neng sèddi'na panèka bâdâ langghâr jhughâ, pas ètemmo tebbhughân, tebbhuk. Entar cè' pon. Pas bâdâ orèng ghâgghâr dâri langghâr panèka. Langghâr sèttong arèya kan, bânnè langghâr sè teppa' kèyaè panèka. Dhâddhi panèka bâdâ langghâr polè, pas bâdâ orèng tebbhughân. Dhâddhi kèyaè panèka toron, entar dâ' ka'dissa', ètemmo bâdâ orèng ghâgghâr. Ghâgghâr, iyâ, anu, ètatèng. Ètatèng, èpongghâ ka attas, pas ghâlubuk orèng panèka. Pas ghâlubuk, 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 pas sampè' akhèrra, carèta secara ringkes, ya kan, akhèrra, naudzubillah, jhilâna ngolpa. Jhilâna ngolpa pas matè. Matè. Samponna matè, ampon la èpamaso', ya kan, ila akhirih, pon. Matè ampon. Kobhurraghi ampon sobung, ollè 3 bulân, apangghi bân tarètanna. Tarètanna sè matè panèka. "Adhu, Kèyaè, mator sakalangkong, Kèyaè. Panjhennengngan sè aladhinaghi Tarètan dân kaulâ, Kèyaè, alako. Iyâ, iyâ, iyâ la, ta' arapa bân tarètan èngghi. Pas atanya, "Arapa tarètanna bâ'na?" Wah, nangès panèka. "Aponapa sakèng, Kèyaè?" "Bâ'na jhâ' arapa?" "Aponapa?" "Bhunten, apa?" Pas èkabâlâ bân Kèyaè, arowa sè para' matèya ngolpa jhilana. Sakèng bân ko' pas èpamaso', pas ngoca' sè tarètanna panèka, "Kèyaè, è bâktona ghi' bârâs, tarètan abdhina ka'dissa' nokol embu'." Dhâddhi panèka èbâles bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah. Bân embu' panèka, embu' panèka patapa'na abâ', pas, na'udzubillah, pas ètokol. Èngghi Allahu a'lam ponapa matèna panèka, na'udzubillah, su'ul khotimah, ponapa husnul khotimah. Coma sè jelas, ampon matè akadhiyâ matèna Bal'am bin Ba'ura. Na'udzubillah. Bal'am bin Ba'ura panèka kan jhilana ngolpa, na'udzubillah. Allah. Jhâ' tako' mon masalah panèka. Dhâddhi panèka, rèng towa ampon ta' rèken-rèken ampon. Dhâddhi demi mèlè binè otabâna mèlè kanca. Padahal sè, apa napa nyamana, sè memperjuangaghi, sè molaè sè aladhi, molaè ghi' kana', rèng towana. Sè umpamana, sè nangès teppa' malem, sè ngobâi popo'en, pasèra mon ta' rèng towana. Dhâddhi, mènabi umpamana sakè', sampè' rèng towana ngoca', "Adhu, Cong, poko' bâ'na bârâs dina, engko' sè sakè'." Panèka hak lakar sapanèka lakar ampon. Orèng towana, orèng towa panèka selalu berkorban kaangghuy kajembhârna ana', kaangghuy kajembhârna na' poto. Coma na' potona karna kadhâng ghi' lalai, kadhâng sapanèka. Pas tor kadhâng ta' èlakowaghi sebagai orèng towa. Sebagai tatangghâ lèkanan bhunten, sebagai hak, haqqul jiwar, haqqul ponapa, adhu. Panèka sè nomer saponapa panèka? Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto'. Pas sè nomer bâllu', "Wartafa'atil aswat fil masajid." Ampon neng è masjid ènger. Dhâddhi panèka, masjid panèka bânnè tempat aibâdâ polè. Tapè tempat masjid panèka ampon èghâbây tempat orèng dhâ'-kandhâ'ân, bân samacemma ila akhirih. Ènger panèka bânnè ènger kalabân adzikir, bânnè ènger kalabân maca shalawat, bânnè ènger kalabân ponapa. Tapè irtafa'atil aswat fil masajid, ènger kalabân akadhiyâ èngerra pasar. Maksod dhâri ghânna, masjid panèka ampon tadâ' kahormatanna, tadâ' ta'zimma. Padahal masjid panèka wajib èmoljâ'aghi ta'zim panèka. Amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tubnal masajidu fid dur wa an tunadhdhafa wa tutayyab. Dhâbuna Sayyidatina Aisyah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makon masjid rèya sopajâ èbângon neng è roma-roma bân èbersè'è bân èparo'om. Panèka èparo'om panèka termasuk ibadah jhughân, kan? Ta' padâ bân roma biyasa, bhunten. Dhâddhi, lamon umpamana masjid panèka, ponapa, èanoè, èokobhin dupa, èokobhin ponapa, panèka ollè ghânjhârân. Mon roma biyasa, èokobhin dupa, ghi' tadâ' pan-ponapana, bhunten. Tapè panèka masjid panèka èpasengngè mènnya', èpasengngè panèka. Panèka masjid panèka ta'zim. "Wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub." Dhâddhi panèka ta'ziman dâ' ka masjid. Pas sè nomer saponapa panèka, "Wa kana za'imul qaumi ardhalahum." Pemimpinna kaom, pemimpinna ra'yat, iyâ arèya orèng sè palèng jhubâ'. Dhâddhi, jârèya sè dhâddhi pemimpin. Dhâddhi, orèng sè lakar adhu rèkenna panèka ampon disingkirkan, sè dhâddhi pemimpin orèng sè jhubâ'. Dhâddhi, rèken kala orèng sè ampon patot dhâddhi pemimpin. "Wa ukrimar rajulu makhafata syarrihi," orèng jârèya èmoljâ'aghi karana tako' kajhubâ'na. Dhâddhi, orèng panèka orèng jahat-jahat. mon ta' èmoljâ'aghi, bahaya. Dhâddhi panèka subhanallah. Panèka subhanallah, bahaya sara. Dhâddhi panèka orèng panèka jahat sara, dhâddhi kowat sara, mon ta' èmoljâ'aghi, bahaya panèka. Dhâddhi panèka, bâdâ lambâ' neng è Bhângkalan panèka nyamana Temmin. Dhâddhi orèng panèka ampon kabhâr beredar panèka. Dhâddhi ta' ponapa sanajjhân èkacarèta jhâ' orèng panèka bânnè rahasia polè, bânnè. Tapè ampon adhingghâl, ampon adhingghâl dhunnya ampon. Mudhhirul fisq. Dhâddhi azahirraghi kafasikan. Panèka bâdâ orèng atarhem è masjid. Para' sobbhu. Èsentarè ètampèlèng. Ètampèlèng pas lastarè panèka, sadhâjâ masjid sadhisa panèka ta' ollè mabâdâ speaker. Ta' ollè mabâdâ speaker. Abit sampè' abulânan, adâ' speaker, adâ' pan-ponapan. Panèka ukrimar rajulu makhafata syarrihi. Dhâddhi orèng panèka kowat, jahat, orèng kan ila akhirih, pas èngghi sapanèka ampon. Pas sè nomer saponapa panèka, wa syuribatil khumur. Ènom khomer bân ila akhirih, sè ghi' bhuru ka'dissa' sè ampon èterrangaghi ghi' bhuru. Dhâddhi ampon ghenna' 15 bighi' ampon. Ghenna' 15 bighi' ampon, ghanimah ta' dâpa' dâ' ka orèngnga, amanah ampon dhâddhi èlang, amanah tadâ', ampon dhâddhi khianat sadhâjâna, zakat ampon dhâddhi otang, orèng ampon tadâ' sè azakadhâ, orèng tundhu' dâ' ka binèna, dârâka dâ' ka embu'en, dârâka dâ' ka eppa'an, ila akhirih, pas panèka, wa kana za'imul qaumi ardhalahum, pas, wa ukrimar rajul makhafata syarri wa syuribatil khumur, ila akhirih. Padâ bân sè ghi' bhuru kèsa ampon. Dhâddhi 15 parkara panèka, dhâbuna Kanjeng Nabi, lamon jârèya la èlakonè, maka tunggu Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal noronnaghi azab sè ta' bisa ètola'. Lamon Allah Subhanahu wa Ta'ala noronnaghi azab, panèka biyasana lamon ampon dhusa panèka ampon la terrang-terrangan bân ta' ghellem jherrâ. Panèka biyasana. Dhusa, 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 dhusa terros, ta' ghellem jherrâ, ta' ghellem jherrâ, ta' ghellem jherrâ. Panèka biyasana Allah Subhanahu wa Ta'ala pas noronnaghi azab sè am, sè umum, sè berta. Panèka sadhâjâ ècapo', sanajjhân orèng saleh ècapo', orèng wali ècapo' sadhâjâna. Dhâddhi panèka Nabi endhut, è ka'dimma sè lambâ' ka'dissa', neng è Sulawesi ka'dimma, sè pas endhut ka'dissa'. Ka'dissa' sè LGBT, tempat LGBT, kan sadhisa panèka, èendhut sadhâjâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhisana Zaini panèka, ka'dimma panèka. Palu, è Palu. Sadhisa panèka sadhâjâ adâ' kabbhi. Bân orèng-orèng kabbhi, bân roma-romana kabbhi, èendhut kabbhi bân bhumè. Bâdâ videona panèka. Sè èendhut bân, lu, surit. Subhanallah. Adâ' sadhâjâ, sadhisa panèka. Adâ' sadhisa, sadhisa kabbhi adâ'. Taon saponapa lambâ' panèka? Bân rèng-orèngnga kabbhi, bân roma-romana kabbhi, èendhut kabbhi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lambâ' panèka. Bâdâ ampon 5 taon, mon ta' 7 taon ka samangkèn ampon. Ila akhirih. Dhâddhi ka'dinto, mènabi ampon saka'dinto pas Allah Subhanahu wa Ta'ala noronnaghi azab am, azab sè berta, sè ta' bisa lolos. Sanajjhân orèng sè wali-wali bân samacem ampon ècapo', ampon sadhâjâ kabbhi ampon. Sayyidatina Aisyah mator ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Anahliku wa fina shalihun?" Ya Rasulullah, masa abdhina rè kèna noro' ècapo' jhughâ sanajjhân bâdâ orèng sè saleh? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Mon la karna jârèya la, apa nyamana, ta' ghellem jherrâ, ta' ghellem jherrâ, ta' ghellem jherrâ, Aisyah, maka jârèya Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal noronnaghi sacara berta kabbhi. Tapè paghi' neng akhèrat, maka èpajâgâ menurut amalla. Ya, mon orèng sè saleh, ya pagghun saleh. Tapè mon orèng sè, naudzubillah." Dhâddhi panèka ampon ta' ghellem jherrâ, ta' ghellem jherrâ, ta' ghellem jherrâ, ila akhirih. Ka'dissa' kan sè neng è Palu, ca'èpon, ampon lastarè, ponapa nyamana, nasèhati, ampon, pokokna ampon la bânnya' rèken sè, tapè pagghun. Sadhisa panèka sadhâjâ kabbhi, bân roma-romana kabbhi, èyendhut bân bhumè. Dhâddhi sè èfoto dâri attas kan, èkala' ghân sakonè', èkala' ghân sakonè', sret. Sampè' adâ' èlang kabbhi. Sampè' rata, adâ' bân tana kabbhi. Dhâddhi ka'dinto, khasfan aw maskhon aw rihan hamra. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Maka, dâri ampon sarah rè kan, dâri ampon sarah, ampon la ta' ghellem. Maka dâri panèka Allah Subhanahu wa Ta'ala pas anoronnaghi azab. Panèka azab neng dhunnya, bânnè neng akhèrat. Neng akhèrat lebbi sarah polè. Asyaddu asyad. Bânnè cokop neng dhunnya panèka, bâgi neng akhèrat, ghi' èazab polè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdhâbuwâghi sareng Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Masyaqqatu ta'ati tadhhab wa ajruha yabqa. Wa ladzatul harami yadhhabu wa adzabuha yabqa. Dhâddhi, berrâ'ân ta'at panèka èlang, tapè ghânjhârânna langgheng. Sedangkan kanyamanna bhârâng dhusa panèka èlang, sedangkan dhusana panèka ghi' lanjhâng bâgi neng akhèrat. Dhâddhi, panèka orèng-orèng sè na'udzubillah, na'udzubillah, ècapo' ponapa, ècapo' bân samacemma. Panèka ghi' laèn neng akhèrat, ghi'. Neng akhèrat, subhanallah, lebbi rajâ polè. Masyaqqatut tha'ah, berrâ'ân ta'at, berrâ'ân ta'at, berrâ'ân ibadah. Èlang. Berrâ'ân ibadah panèka èlang. Jâgâ malem, jâgâ pokol 2, jâgâ pokol, berrâ', cè' berrâ'ân. Èlang tapè kan adâ' pon. Èlang tapè tadâ'. Tapè paghi' neng akhèrat, ghânjhârânna panèka ghi' bhâkal ètonggu, masyaallah, sè bhâkal lebbi, yabqa, langgheng ila akhiril. Pas ladzatul haram, nyamanna bhârâng haram, èlang. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Orèng azina, sakejjhâ' nyamanna. Èlang ampon. Tapè dhusana paghi' neng akhèrat, ghi' nonggu pan-bârâmpan taon neng. Sakejjhâ', nyamanna karo sakejjhâ' neng dhunnya, sakejjhâ', sakejjhâ' pèra'. Dhâddhi, subhanallah, sadhâjâna bhârâng, "Man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarahu, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Dhâddhi, ghi' sapanèka. Lamon orèng ompamana ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngèmannaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ètoronè barokah, ètoronè kajembhârân, ètoronè. Artèna ghi' korang dâ' remma rèng kan, maksodda kan. Manabi orèng ta'at dâ' ka Allah, èparèngè barokah, èparèngè kajembhârân, èparèngè kasennengngan, ila akhirih. Pas laèn sè ghi' neng akhèrat paghi'. Panèka lebbi ghânjhârânna lebbi rajâ, lebbi rajâ. Lamon ompamana ngalakonè dhusa, maka panèka tor kadhâng èazab neng è dhunnya, laèn sè ghi' neng akhèrat paghi'. Jhâ' ghi' neng akhèrat, jhung lebbi rajâ'ân polè. Subhanallah. Qala idza qala ar-rajulu li akhihi jazakallahu khairan, panèka ampon tello pangajiyân, tello, ponapa? Karena panèka hadis lanjhâng sampè' 15 parkara. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. وتحقق أنه ما تيسرت طاعتك إلا بإعانته، وأن له المنة إذ وفقك لطاعته وجعلك أهلا لمناجاته، ولو حرمك التوفيق لطردك مع الشياطين. Bân nyata'aghina pasèra sampèyan, أنه dâ' songghuna kalakowan, ما تيسرت طاعتك, ta' ghâmpang ponapa ta'atta sampèyan, إلا بإعانته, kecuali kalabân partolonganna Allah. وأن له المنة, bân songghuna له panèka Allah, المنة dhinèng paparèng. إذ وفقك لطاعته, karna parèng taufik pasèra Allah dâ' ka sampèyan, لطاعته, kaangghuy ta'at dâ' ka Allah. وجعلك أهلا لمناجاته, bân adhâddhiyâghi pasèra Allah dâ' ka sampèyan, أهلا dâ' ka ahli, لمناجاته dâ' ka munajat dâ' ka Allah. ولو حرمك التوفيق, bân mon nyegghâ pasèra Allah dâ' ka sampèyan at-taufik, taufik, لطردك مع الشياطين, maka yaktèna ngosèr pasèra Allah dâ' ka sampèyan, مع الشياطين, sarta bânnya' sètan. Ketika orèng abhâjâng, ngoca', "إياك نعبد وإياك نستعين," kaulâ nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân kaulâ nyembhâ, ngabulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, paènga' neng bâkto panèka bahwa ta'atta sampèyan dâ' ka Allah panèka sakèng kalabân partolonganna Allah. Dhâddhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâna sè aparèng kanè'matan malolo tadâ' dâri manossa. Lamon Allah Ta'ala parèng taufik dâ' ka sampèyan kaangghuy ta'at, maka panèka parèngè ta'at. Lamon sampèyan ta' èparèngè taufik, maka sampèyan yaktèna ètondhung bân Allah Subhanahu wa Ta'ala abhâreng bânnya'-bânnya' sètan. Na'udzubillah. Dhâddhi, panèka jhughân tamaso' tambhâna ujub. Èngghi panèka ngoladhi dâ' ka sadhâjâna kaghâmpangan kaangghuy ata'at bân samacemma, panèka ta' èoladhi dâri abâ' dhibi', tapè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamon èabâsaghi dâri abâ' dhibi', panèka ènyamaè ujub. Maka panèka bisa maèlang dâ' ka ghânjhârânna amal. Dhâddhi, masalan, "Adhu, engko' saarè samalem bisa maca Qur'an sakèyan juz, bisa dâ' iyâ, bisa dâ' iyâ, bisa dâ' iyâ." Wuh, masya Allah, bânnya' tang amal, tang ibadah. Panèka èakonè dhibi', panèka ènyamaè ujub. Tapè lamon ompamana ngabâsaghi panèka karana Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, arè kan kèng èparèngè ghâmpang bân Allah Ta'ala. Mon Allah Ta'ala ta' aparèngè taufik dâ' ka engko', bâh, engko' ta' kèra bisa enjâ' pas maca Qur'an sampè' sakèyan juz, pas engko' bisa jâgâ malem, pas engko' bisa maca shalawat sakèyan, bisa dâ' iyâ, bisa dâ' iyâ." Mon pas Allah Ta'ala kasokan engko' pas, masalan, èpapolonga bân orèng-orèng sè jhubâ'-jhubâ', arè kan ko' ta' bisa nola'. Lah, panèka salamet dâri ujub. Dhâddhi, ka'ènto ta' èlang ghânjhârânna amalla. Dhâddhi, lamon ngabâsaghi dâ' ka paparèngnga Allah, maka panèka ta' èlang ghânjhârânna, tapè lamon ngabâsaghi dâ' ka kakobâsa'anna dhibi', arè kan, "Huh, engko' arèya, mon saarè samalem abhâjâng la bisa sakèyan, maca Qur'an sakèyan juz, maca rèya, dzikir, bân samacemma," maka panèka sè ènyama'aghi ujub. Bisa maèlang dâ' ka ghânjhârân amal. Mala mandhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ parèngna salamet dâri sadhâjâ panyakèt-panyakèt atè, dâri ujub, riya, sum'ah, bân samacemma. اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي. اللهم طهر قلبي. اللهم طهر قلوبنا. اللهم طهر قلوبنا ونقها، فإنك خير من طهرها وخير من نقاها. وزكي أنفسنا فإنك خير من زكاها. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم وفقنا ولا تخذلنا، وأسعدنا ولا تشقنا، وأكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وارضنا وارض عنا، ويسر لنا ولا تعسر علينا. اللهم تمم لنا بالخير. آمين. قولوا كل خير، ومتفضل بكل خير، فاجعلنا من أهل الخير، وارفعنا كل وسائل الضير. ربنا تقبل منا واستجب دعانا بجاه النبي محمد صلى الله عليه وسلم وبحرمة الفاتحة. ولا الضالين.